Masainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 12:50. An oras hatod sa Indokang. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. May naghahapot tigdi Kuya Nem, sa inda po dyan sa may daragaan may nagtatahi. Di ko alam kung anong tahi ang tigahanap kay ni Kuya Nald. Ay, Kuya Nald, Kuya Nems po. Duman sa mga paradangog baad po may aram kamo dyan na patahian sa munisipyo kan Daraga Albay. Ang aram ko Kuya Nems, dyan baga sa laog kan public market kan Daraga. Aside po duman sa mga nagpaparenta ki mga gowns, duman na sa pakatapos na after na Kuya Nems po kan overpass. Maglog ka po duman sa mismong pesa na nga ini sa message kayo digdi sa DCGB. Si Ma'am Jan Estola. Sabi na, sa intabi ngayon Ma'am Angel, igwang patahian sa Banwang Daraga. Maglog ka po dyan sa may sabi na, sa Ronald Tailoring. Baka man ini Kuya Nems kay Kuya Ronald Baldo po. Sen ini Kuya Nems landmark kong baga. Sa may overpass lang. Naramdaman ko Kuya Nems, kan ako nasa college, duman ako sa mismong laog kang, ito sa pakalaog bugadan Kuya Nems. So saradit-sadit lang naagihan dyan. Dakol ka po dyan na pagpipilian. Pero, Ma'am Jan Estola, sabi po kan sa muyang pag-iribalik din Kuya Nems, taga-Daraga man ini, and, si Kuya Nems, panag-recommend ini ki something na or shop. Talagang subok na ni Kuya Nems. Ronald Tailoring da po dyan after po kan overpass dyan po tabi sa Daraga Albay. Pag mga araw ba kaya na-experience ko po kaya mga tugang kan ako nasa kolehiyo. So, pag malaog ka, syempre kayo paano mo magpatahi. At even sa mga klase ko dati, lingaw ko sa pangaran kang okay po. Kataning da po Ma'am Jan Estola kang Watson. Pwede ka pong magpasiring duman na hilingon mo. Syempre, mahiling mo man iyan dyan. Kung kumusta ang pasistema, and mahiling mo man po sa quality po kayan kan pagtahi po ninda. Kapag ka dyan na pagpipilian, lakaw-lakaw ka lang po dyan sa munisipyo kan Daraga Albay. And batiyon ko lang po, happy birthday sa tuyang amigo. Puun pa ka ito kan, ako nagpupuun-puun pa sana sa DCGB Kuya Nems. Amigo to na ini, si Sir Dar Perez, dati po na curator kan Museo de Legazpi. And sa nga po ngunyan ang pamayukan Human Resource Office dyan po tabi sa lokal na gobyerno kan Legazpi. Nagsiselebrar kan sa iyang kumpliano ngunyan na pagkaaldaw. Nahiling ko, 50th birthday ngunyan ni Sir Dar. Sakto pati may lao. Sa indaw ngunyan sa mga iligdian long table ni Sir Dar. Sir Dar, congratulations po tabi sa imong advance na event na medyo napindyante lang ini, dapat kan nakalihis na 14 ini. And next week po ata 26 kanya ako nasa sala. Iyo po natabi itong supag sa lingoy, katuwang po ninda dyan ang Diocese of Legazpi. Gigibon po tabi ang exhibition. Itong exhibit po baga kan mga agi-agi kan Diocese kan Legazpi. Gigibon po yan dyan sa Museo de Legazpi. Dyan lang po yan sa Gregorian Mall. Happy birthday po sa imo Sir Dar. And then syempre sa iba pa man po nagsisilbar ka na sa indang kumplian yung una na pagkaaldaw. Agosto 20. Imagine Kuya Nems,
tapos na naman ang bulan kan Agosto. Dati nagpo-problema kita August 1 pa man sa nangaya. Madali ita ng madangog an suru si rep ni Jose Maricha. Maray na pagkaunto kay Ma'am Jamaline Marcaida, nakaantabay man po una na pagkahapon. Kay Ma'am Jamwin, sabi na good afternoon po. Pabati da po si mama niya na si Ma'am Jamaline, nanyo po dyan sa Indang Harong. Kay Sir Homer Realista Lola, nakaantabay man po ngunya. Dyan po tabi sa iyang residential. Hanggang unan Sir Homer po tabi. Sabi na happy Thursday po ngaya sa Gabo. And maray na pagkaunto kay sa amigo ko dyan. Oy, Wad, paki-forward kini sa kuya ining detalyes po kaini. Kung pwedeng may account number na pwedeng makahuron or contact number. Kay puhanan kaya dyan halat daw. Hanapon ko su conversation mikan sa kuyang amiga dyan. Wad, kagawad Vince, isan mo po sa kuya ining ang mga information na kaipuan, name, number, landmark, and full address. Tapos ano po sa concern. I-forward ko ini duman kay Ate Ange Galero. Iyan po kaya Wad su kaipuan na detalyes. Dyan da po sa may parte kay na Sentro, Purok 2, kan humapon na Sinsitso Anunang. Gari, day pa da po napapailawan 10 oras na. Nagtaramda ako ya Nems, aga pa da papailawan, pero hanggang ngayon ngunya, wala pa po ngayon. I-forward mo po sa kuya kagawad Vinci detalyes, ipakisuyo taman kay Ate Ange. Kaso bago early morning, may pakisuyo man ako dyan, taso pag core building kan Ibalon Central School, wala nin kuryente. Forward man kaya ini kuy kagawad Vince po tabi sa technical team, and once pag may available po tabi na linemen, igpapadara po tabi in dyan tulos deployment tabi sa nasabing lugar. Maray na pagkauto kay Ma'am Honeymoon Light ng Pidoran, nakaantabay po tabi dyan sa indang lokasyon, dyan po tabi sa munisipyo kan Pidoran. Tapos ako nakaabot dyan sa Pidoran, nag-ano lang kami Kuya Nems, nagmamarket kami. Tapos pag after may nagmag-market sa Pidoran, paduman na kami sa Costales kan Ligao, Uwas area. Medyo huruhala uwig lang Kuya Nems an babiyahihon mo, pero worth it man. Pero na-try ko Kuya Nems na maglakaw pasisiring duman sa Trinity Island baga. Sabi kang guide mi duman Kuya Nems sa taga duman lang. Haraniman lang ngaya, mga dyan lang ngaya. Isus ko, itong araning ito. Gari masan ako Kuya Nems, nagpinitin siya nagkalbaryo kan Semana Santa. Tapos pagpabalik mi pa Kuya Nems, nagluway-luway ng magtaas o tubig kasi unusual talagang ruta pag mapasiring ka duman sa Trinity Island dyan sa, di ko alam kung uwas naman ang gad talaga ini. Kay puwan mo Kuya Nems na magbangka. Diyanon mo, tiglakaw mo ito kang kasagsagan kan low tide, tapos kan pagbabalik ka na. Sabi galing kan pag-iriba mi kaya, haraniman sana. Nalubod man kami Kuya Nems, sa panagliko ka ngaya dyan, harani na sana. Nanaramduman ko garing nag-message sige, nag-comment si Ma'am Honeymoon Light ng Pidoran. Sabi ni Sir Alan Alagaban, hello Ma'am Angel, pa-shoutout po dyan sa Barangay Tinukawan, Rapu-Rapu, watching from Binyan, Laguna. Lagi po ako nanonood ng mga programa ng DCGB. Number 1 po iyan. Maray na pagka-udto po dyan sa Barangay Tinukawan. Ini dating lugar kung saan naging principal si Kuya Mike Dato. Before siya na-assign po digdi sa may partikan Magnito Albay. Pagkauto po dyan sa Barangay Tinukawan, Rapu-Rapu, Albay. Sa kuya po naka-partner sa Lato Technical si Kuya Nems Flora, sa IT si EJ asin si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances mula sa modernong kitchen